Kardom, neli B News 7 along arni kangsam birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Dera Nihang LP School along kesung alam haladak thanbang headmaster Martin Ingti Sangho pen KAAC kachari kethe ding atum aphan chiningri pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Hamren constituency keparlo Dera Nihang LP School along klardak alamthe headmaster Martin Ingti Sangho pen nangpachinidun lake, non amat barikha nanglele ako tovar abang nangbonaipi asonte KAAC kethe ding atum aphan ning chingsampikji athe dak ke tovar henlo kaselam aphrang cheng nangji. Lapen ke barikha lote tovar kedam ke abang siksak pikpik lapen ke kangnit kangther tame dokok titi lo pusi headmaster pen KAAC aphan chiningri pon. Sonsi dak Dera Nihang LP School along akesung ke osomar aphan lang bajunji aphan setame ave lapen ketun kedang ahem setame ave. Lasi prapjin pen dak Dera Nihang LP School along nangrap pon tha pusi hadak headmaster Martin Ingti Sangho pen klardak alam nangpachinidun. Lapen assistant teacher setame nangpi pon nangji pusi nangpachinidun. Athema inutvet ke-un-edet titi lapen dak ke inglong pinak amat siksak ta dokok titi lo pusi nangpachinidun. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7, lapen birta angton pen lang pon-ik tha. Write this one. Oh, five lines. I go to school every day. Oh, kangram. English LP School along nangli headmaster iklo ma? Kalang lo sir. Labangso school along nangli akesung akatora kopipi do-iklo, nelitum aphan pachiniji tha. Sir, lake tovar ta nanglitum ta non vanglo, theklonglo. Pen tovar condition ke mepin ke. Si neli ke kevang 2017 pen lo. Pen ahut kecheng veri ahut ke dak rong asor ta chinilo, lapen neli methang matha face lo. Han kangdip lasonsi neli vangbomlo. Si prai lason arni sodang ke kevangsi neli ta ke-onglo. Si arve, lapen han ahut ke, ahut pen ahut ke neli vang-edet, sitame dak school kuti tepin pen nelitum la rong isi kabuji seroi pen nelitum cherap seroi lasonsi bok sa. Labangso school Dera Nihang English LP School aphan government pen kopipi award sai nangpon-ik dolo? Government pen ke angton nangpi-etlo sir tu. An ketun, tangho, pini kitap, lapen pini games, sports aphan ta, la sports amukha hai ta ball tangho, skipping rope tangho, cricket hai nangpilo, carrom board, ludo, angton nangsa tharle sa. Boundary wall lapen lang lapen midday meal ahem koson? Boundary wall ke lo nangpiji pu alam do seta nangta nangpelele la. Lapen midday meal akitchen ta ene ako thulmul pensi an tunbom, hemsi kimbom. Son, concrete wall, concrete building ke avela. Toilet urine? Toilet urine ke aban do seta school pen asapso helo cher amat use akam pipe. Sonsi school pen de helo hoi amat mati. Amat kam pi-o-e la. Osomar atum konatsi dam-ikbomlo? Osomar atum ke urine latrine hai sa. Yes. Lake hadak apoloma tebok terai lason habit angse mat, habit angse lason koribomlo. Labangso kapangthirji asai angdeng komatsi arpu kachi-en-iklo? Labangso school. Lake nelitumsi pangthirbom, nelitumsi asai anbomlo. Bang ahut pen ahut ke nelitum pangthai dam. Akam pipe sita he. Nangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan pini kachiningriji ba kehang kangtung ba nangli school aputhak nangli than pachinidunji tung. Oh. Neli ke la inutvet ke kevang ta kahelo lo, yarta ta kedo lo. Lasi school mesen ni pulote osomar aphan pethekji pulote assistant mate banghini bang a-teacher do nangji. Inutvet abang ke kam ke-ong pen kechun un-e, lasi tongsekot pen seta la education department pen seta assistant teacher nangtoi ason pen nangji pusi neli chiningrilo.